Kupra biyang thangkha ba? Kupra tak sukma de. Kupra tongkhe chang table o. Char. Chwng kaham khe kunu neta ya do. Chwng kunu leader ya. Abo tam mairung bosta. Omo just kisa chador do. Khom da. Chador. Obo tini norok lena kisa chwng hamjakmani norokno. Obo kunu norokno chwng sri sui thana nang ya bujikha. Kai bubagra phainai norok malainani bagwi. Tei norokni nangmar to chini government tongo. Chwng je mansa bubagra nini bwskango chwng chubanai. Tei chini government no chini minister no chubanai. Chwng khe sorkar ya do, dado. Chwng sorkar ya. Bubagra ni bisingtwi chwng chini Tiprasa rok thansa khainani bagwi chwng bo tabuk haste gwnang wngwi tabuk. Oboni bagwi chini borok rok thansa kwrwini bagwi chwng bui bai thwngjago. Chini jara bigra rok, neta rok si Scorpio gari kai guri man phano, chini para kami amchai tongnai bigra rok hwnkhe no masa ya mano, nwng hai kheno, nwng hai, nwng masa ya dado, kwbangma borok wng hai tongo. Bo tini Scorpio khe minister wng guri tongo, phiya ba bini khorang kebo khnaliya. Bo jephru kabui bini documents phunukna bagwi bo chaitugwi tongo, bini je video nukmani. Aphuru kwbangma leader hinjaknai rok coat coat kanwi chair o achugwi bono nahalai tongo. Basa basa borok khe bono comments rima ang tei bahai kosto nangkha. Tang hinmale bono kobor rok hini bui Facebook o je neta rok, koyekjon ang neta rokni comments nukmani belai bahai kosto nangkha. Bono kobor hin swnamwi tongo o jaga o. Hingke abono ang bwkha tikliya hindi. Bahai khe omono ba chwng naisigwi tongnai, chwng bubagra bai kok salai immediately chwng phaikha. Bono je jaga Facebook o je baksa baksa borok bo kobor si, hai rok si hinwi comments swnamwi comments rwlaio. Phiya ba tini khoroksa kobor ni vote bai no bo tini MLA wngwi thangkha, kobor vote bai no minister wngwi thangkha. Phiya ba jephru kobor bono tini bini bwkhani kok sana muchungjago, abo bini kokno kebo khnaliya. Phiya ba obono ang lukurokno obono koinai, chwng public ni phan aswk khe tongo, obono chwng ma bujinai. Chwng bare bar sai tongo, gonotontro o public ni se jotoni phan kwbang kuk. Jesa party phano wngthung, MLA minister bo sai chwng wng manya, abo chwng ekdom bwkha srai srai khe tongni di. Tangwi wng maya hwnkhe o public rok tini kwrwi da, tini chini dadu no tini kobor swnamo social media o bo tini khoroksa bigra wngwi mano. Phiya ba tini bini vote bai no tini o MLA tini bile bile khai Scorpio khai guri tongo, phiya ulo pogwi thango. Omo hai khlai chwng ma bujinai. Chwng o dadu song tini MLA swnamwi minister swnamwi ri man hwnkhe MLA de swnamjaknai de kotor na swnamnai de kotor, abo chwng belai uansukthai khlaio. Aboni bagwi ang lukurokno koinai, chini dadu no je mansak norok bo jotono chuba phaidi. Tei omo hai khlaino kwbangma amchaio chini lukurok omo hai khe tongo, gari bising bisingo hapjak rok mai masaya, tini gandri mothasa phalka hwnkhe tini rang sokpaina omo hai kwbangma amchai rok tongo, Tulasikor bokhorok rok kwbangma amchai rok tongo, omo hai maino kami rogo ang thangwi nugwi kha last time o je jaga o suicide khai bithi chawi thwikha, amchai lama rok kwrwi. Ang nokno media rokno bo ang omo request khainai, norok tumung time rok hwnkhe jora tong hwnkhe o maino kami rogo thangwi bongni lama rokno phunukdi. Jesa jaga twisa twi thangwi tongo. Ang borokno swngmani, borokno bahai khe lama himwi tongkhe borok obo sao. Twisa twi jephru twi tor phai hwnkhe student rok school phaimani bok twi phirok maya sao. Khe omo hai amchai rogo thangwi norokno ang koio, media rokno omo hai khe thangwi norok tikhlai di. Chini minister rokni bwskango tubui riphai di. Abo norokni khoroksa responsibility tongo. Chwngbo je mansa sai tongo. Abo media rokni to abo khlai tei no phiya ba nwng sai mano chini bwkhak o generation ni borok media samung khlainani chini kwbangma no tongo. Phiya ba media bo jaga o bachai tong. Haste haphangni bwkhaktwi mungsa chubachu manya. NGO rok bo mungsa chubachu khlaiya. So media chaloknai hinwi ba khlai, media no khlainai hinwi kebo particular borok to tongnai. Nwng bo media nini yago mobile tongo. Particular borok hinwi kebo chongjak kwrwi nai do. Leader hinwi kebo no chongjak kwrwi. Phiya ba chwng sak sak no ang leader hinwi, ang media hinwi, ang dophani hinwi ang ma ongkhornai. Tang bole nwng jodi kubui samung khlai thang hwnkhe nono chubanai dunia borok phainai. Phiya ba ang rang kwrwi nang tini achuk tong hwnkhe omo kwrwi no wngwi thangsinai. Jodi ang leader ya, ang khoroksa haino nagorik, ani satai kunu kwrwi, ani khlaithai kunu kwrwi hingkha khe ang tini haikhe no sara jibon thangwi thangsinai. Phiya ba bwkha bai ang khoroksa o dophani borok, ang khoroksa o dophani leader wngwi kok sanai hinwi ongkhorkha hwnkhe chwng jotono baksa khlai mano. Yang o saka phating nugwi mankha na, kwchangma jorao o Asia twi bwswk nobar hapgwna. Eba o bai kok sawi sai mankha borok hao no thu. Yang o doga rok nasigwi naikha. Hwnkhe tamo tamo manwi rok tong no nugwi manna yang ani yagra phating chikon tei kaisa rondok, rondok no hwno. Tei oro drum kaisa mairum dajak. Tei yang rogo nugwi mankha na borokni ri sum rok wngkha na. Abo khe buini manwi se bo. Buini manwi obo. Borokni manwi khwnwi rok. Tei yang thasingni mangpili bang phunuknai borok. Yang ono thumani je habo thumani. Borok achuk laijak yang kuk thasing ono oro. bol rok berajak, borokni hama yang phasingno sabrum brum norok borok orono songwi chao, tei borokni mangpili rok, borokni manwi Tai kutang kwrwi, chair table kwrwi, kutang kwrwi. Belai khe kharok suru suru borokni o mangpili rok twi chwng. Yang yang o nok kwpla eba yang yang o nok abo a beser twi nobar bwswk phaikha na, obo hai kwchangmani jorao borok tongnani bagwi bwswk jwngjal wngkha, bwswk biyal wngkha. Aboni bagwino chwng tini o mangpili rokno norokno phunuknani bagwi Kalyanpur amchaio phai sokaimani. Tei chwng kok sanani chaitok kha borok bai, je borokni biyal rok tamo, borokni sanmung tamo, borokni khatumani kha yok.